sí. Muy, pero muy buenos días tengan todos ustedes, amigos, amigas y todo lo que hay en medio. Bienvenidos una vez más a este, su programa favorito, el Círculo de Lectura. Yo soy Barbitas y aquí estamos otra vez reunidos en la capital del corrido para continuar con nuestra lectura de Octavio Paz, Águila o Sol. Aquí está la Trudy de la Sierra, así que sin más por el momento, ni preámbulos tontos que no les interesan, continuemos leyendo Carta a dos desconocidos, por Octavio Paz. Todavía no sé cuál es tu nombre. Te siento tan mía que llamarte de algún modo sería como separarme de ti. Reconocer que eres distinta a la sustancia que de que están hechas las sílabas que forman mi nombre. En cambio, conozco demasiado bien el de ella. Y hasta qué punto ese nombre se interpone entre nosotros. Como una muralla impalpable, elástica, que no se puede nunca atravesar. Todo esto debe parecerte confuso. Prefiero explicarte cómo te conocí. ¿Cómo advertí tu presencia y por qué pienso que tú y ella no son? Son y no son lo mismo. No me acuerdo de la primera vez. ¿Naciste conmigo o ese primer encuentro es tan lejano que tuvo tanto tiempo que madurar en mi interior y fundirse en mi ser? Disuelta en mí mismo. Nada me permitía distinguirte del resto de mí. Recordarte, reconocerte. Pero el muro de silencio que ciertos días cierra el paso al pensamiento. La oleada innombrable, la oleada del vacío, que sube desde mi estómago hasta mi frente, y ahí se instala como una avidez que no se aplaca, y una sentencia que no se tuerce. El invisible precipicio que en ocasiones se abre frente a mí, la gran boca maternal de la ausencia, la vagina que bosteza y me engulle y me deglute, y me expulsa, al tiempo, otra vez al tiempo. El mareo y el vómito que me tiran hacia abajo cada vez que desde lo alto de la torre de mis ojos me contemplo. Todo, en fin, lo que me enseña que no soy sino una ausencia que se desempeña. Me revelaba, ¿cómo decirlo?, tu presencia. Me habitabas como esas arenillas impalpables que se deslizan en un mecanismo delicado y que, si no impiden su marcha, la trastornan hasta corroer todo el engranaje. La segunda vez, un día te desprendiste de mi carne al encuentro de una mujer alta y rubia, vestida de blanco que te esperaba sonriente en un pequeño muelle. Recuerdo la madera negra y luciente y el agua gris retozando a sus pies. Había una profusión de mástiles, velas, barcas y pájaros marinos que chillaban. Siguiendo tus pasos me acerqué a la desconocida, que me cogió de la mano sin decir palabra. Juntos recorrimos la costa solitaria hasta que llegamos al llegarle a las rocas. El mar dormitaba. Ahí canté y dancé. Ahí pronuncié blasfemias en un idioma que he olvidado. Mi amiga reía primero, después empezó a llorar. Al fin huyó. La naturaleza no fue insensible en mi desafío. Mientras el mar me amenazaba con el puño, el sol descendió en línea recta contra mí. Cuando el astro hubo posado sus garras sobre mi cabeza erizada, comencé a incendiarme. Después se estableció el orden. El sol regresó a su puesto y el mundo se quedó inmensamente solo. Mi amiga buscaba mis cenizas entre las rocas. Ahí, donde los pájaros salvajes dejan sus huevecillos. Desde ese día empecé a perseguirla. Ahora comprendo que en realidad te buscaba a ti. Años más tarde, en otro país, marchando deprisa contra un crepúsculo que consumía los altos muros rojos de un templo, volví a verla. La detuve, pero ella no me recordaba. Por un estratagema que no hace el caso, logré convertirme en su sombra. Desde entonces no la abandono. Durante años y meses, durante atroces minutos he luchado por despertar en ella el recuerdo de nuestro primer encuentro. En vano le he explicado cómo te desprendiste de mí para evitarla. Nuestro paseo junto al mar y mi fatal imprudencia. Soy para ella ese olvido que tú fuiste para mí. He gastado mi vida en olvidarte y recordarte, en huirte y perseguirte. No estoy menos solo que cuando niño te descubrí en el charco de aquel jardín recién llovido. Menos solo que cuando adolescente te contemplé entre dos nubes rotas, una tarde en ruinas, pero no caigo, ya en mi propio sinfín, sino en otro cuerpo, en unos ojos que se dilatan y contraen y me devoran y me ignoran, una abertura negra que palpita, coral vivo y ávido como una herida fresca, cuerpo en el que pierdo cuerpo, cuerpo sin fin. Alguna vez acabo de caer, allá, del otro lado del caer,
Quizá me asome a la vida, a la verdadera vida, a la que no es noche ni día, ni tiempo ni destiempo, ni quietud ni movimiento, a la vida hirviente de la vida, a la viva ciudad pura, a la vivacidad pura. ¿Pero acaso todo esto no sea sino una vieja manera de llamar a la muerte? La muerte que nació conmigo y que me ha dejado para habitar otro cuerpo. ¿Qué, Trudy? Maravillas de la voluntad. A las 3 en punto, don Pedro llegaba a nuestra mesa. Saludaba a cada uno de los concurrentes, pronunciaba unas frases indescifrables y silenciosamente tomaba asiento. Pedía una taza de café, encendía un cigarrillo, escuchaba la plática, bebía sorbos a su tacita, pagaba a la mesera, tomaba su sombrero, recogía su portafolio, nos daba las buenas tardes y se marchaba. Y así, todos los días. ¿Qué decía don Pedro al sentarse y al levantarse con cara seria y ojos duros? Decía, ojalá te mueras. Don Pedro repetía muchas veces al día esta frase. Levantarse al terminar su tocado matinal, al entrar o salir de casa, a las 8, a la 1, a las 2 y media, a las 7 y cuarto, en el café, en la oficina, antes y después de cada comida, al acostarse cada noche, la arrepentía entre dientes o en voz alta, a solas o en compañía, a veces solo con los ojos, siempre con todo el alma. Nadie sabía contra quién dirigía aquellas palabras. Todos ignoraban el origen de aquel odio. Cuando se quería ahondar en el asunto, don Pedro movía la cabeza con desdén y callaba, modesto. Quizá era un odio sin causa, o un odio puro, pero aquel sentimiento lo alimentaba, daba seriedad a su vida, majestad a sus años. Vestido de negro, parecía llevar un luto de antemano por su condenada. Una tarde, don Pedro llegó más grave que de costumbre. Se sentó con lentitud y en el centro mismo del silencio se hizo ante su presencia. Dejó caer con simplicidad esas palabras. Yo la maté. ¿A quién y cómo? Algunos sonrieron, queriendo tomar la cosa de broma. La mirada de don Pedro los detuvo. Todos nos sentimos incómodos. Era cierto. Ahí se sentía el hueco de la muerte. Lentamente se dispersó el grupo. Don Pedro se quedó solo. Más serio que nunca. Un poco lacio. Con un aspecto quemado ya. Pero tranquilo. Sin remordimientos. No volvió el día siguiente. Nunca volvió. ¿Murió? ¿Acaso le faltó ese odio vivificador? Tal vez vive aún y ahora odia a otro. Reviso mis acciones. Y te aconsejo que hagas lo mismo con las tuyas. No vaya a ser que hayas incurrido en la cólera paciente, obstinada, de esos pequeños ojos miopes. ¿Has pensado alguna vez cuántos, acaso muy cercanos a ti, te miran con los mismos ojos que don Pedro? Visión del escribiente. Llenar todas esas hojas de blanco que me faltaban con la misma monótona pregunta. ¿A qué hora se acaban las horas? Y las antesalas, los memoriales, las intrigas, las gestiones ante el portero, el oficial en turno, el secretario, el adjunto, el sustituto. Vislumbrar de lejos al influyente y enviar cada año mi tarjeta para recordar. ¿A quién? Que en algún rincón decidido, firme, insistente, aunque no muy seguro de mi existencia, yo también aguardo la llegada de mi hora. Yo también existo, no abandono mi puesto. Sí, ya sé, podría sentarme una idea o una costumbre o una obstinación, o tenderme sobre las ascas de un dolor o una esperanza cualquiera, y ya guardar sin hacer mucho ruido. Cierto, no beba mal. Como bebo, duermo, fornico, guardo las fiestas de guardar, y en el verano voy a la playa. La gente me quiere y yo las quiero. Llevo con ligereza mi condición, las enfermedades, el insomnio, las pesadillas, los ratos de expansión, la idea de la muerte, el gusanito que escarba el corazón, o el hígado, el gusanito que deposita sus huevecillos en el cerebro y perfora en la noche el sueño más espeso. El mañana a expensas de hoy, el hoy que nunca llega a tiempo, que pierde siempre sus apuestas. No, renuncio a la tarjeta de razonamiento, a la célula de identidad, al certificado de supervivencia, a la ficha de filiación, al pasaporte, al número clave, a la contraseña, a la credencial, al salvoconducto, a la insignia, al tatuaje y al herraje.
Frente a mí se extiende el mundo, el vasto mundo de los grandes, pequeños y medianos, universo de reyes y presidentes y carceleros, de mandarines y parias y libertadores y libertos, de jueces y testigos y condenados, estrellas de primera, segunda, tercera y n magnitudes, planetas, cometas, cuerpos errantes y excéntricos o rutinarios y domesticados por las leyes de la gravedad, las sutiles leyes de la caída, todos llevando el compás, todos girando, despacio o velozmente. Alrededor de una ausencia, en donde dijeron que estaba el sol central, el ser solar, el haz caliente hecho de todas las miradas humanas, no hay sino un hoyo y menos que un hoyo, el ojo de pez muerto, la oquedad vertiginosa del ojo que cae en sí mismo y se mira sin mirarse. Y no hay nada con qué rellenar el hueco centro del torbellino. Se rompieron los resortes, los fundamentos se desplomaron, los lazos visibles o invisibles se unían una estrella a otra, un cuerpo a otro, un hombre a otro. No son sino un enredijo de alambres y pinchos, una maraña de garras y dientes que nos retuercen y mastican y esculpen y nos vuelven a masticar. Nadie se ahorca con la cuerda de una ley física. Las ecuaciones caen incansablemente en sí mismas. Y en cuanto al quehacer, ahora y al quehacer con el ahora. No pertenezco a los señores. No me lavo las manos, pero no soy juez ni testigo de cargo, ni ejecutor, ni torturo, ni interrogo, ni sufro el interrogatorio. No pido a voces mi condena, ni quiero salvarme ni salvar a nadie. Y por todo lo que no hago, y por todo lo que nos hace. No pido perdón ni perdono. Su piedad es tan abyecta como su justicia. ¿Soy inocente? ¿Soy culpable? Soy culpable. Soy inocente. Soy inocente cuando soy culpable. Culpable cuando soy inocente. Soy culpable cuando... Pero esa es otra canción. ¿Otra canción? Todo es la misma canción. Culpable, inocente, inocente, culpable. La verdad es que abandono mi puesto. Recuerdo mis amores, mis pláticas, mis amistades. Lo recuerdo todo. Lo veo todo. Lo veo a todos. Con melancolía, pero sin nostalgia y sobre todo sin esperanza. Ya sé que es inmortal y que si somos algo, somos esperanza de algo. Y a mí ya me gastó la espera. Abandono, no obstante, el aún, el a pesar de todo, las moratorias, las disculpas y los esculpantes. Conozco el mecanismo de las trampas, de la moral y el poder adormecedor de ciertas palabras. He perdido la fe en todas estas construcciones de piedra, ideas, cifras. Cedo mi puesto. Yo ya no defiendo esta torre cuarteada y en silencio espero el acontecimiento. Soplará un vientecillo apenas helado, los periódicos hablarán de una onda fría. Las gentes se alzarán de hombros y continuarán la vida de siempre. Los primeros muertos apenas hincharán un poco más la cifra cotidiana y nadie en los servicios de estadística advertirá ese cero de más. Pero al cabo del tiempo todos empezarán a mirarse y preguntarse, ¿qué pasa? ¿Por qué durante meses van a temblar puertas y ventanas? Van a crujir muebles y árboles. Durante años habrá tembladera de huesos y entrechocar de dientes, escalofrío y carne de gallina. Durante años aullarán las chimeneas, los profetas y los jefes. La niebla que cabecea en los estanques podridos vendrá a pasearse en la ciudad. Y al mediodía, bajo el sol equívoco, el vientecillo arrastrará el olor a sangre cerca, el olor de la sangre seca de un matadero abandonado, ya hasta por las moscas. Inútil salir o quedarse en casa, inútil levantar murallas contra lo impalpable. Una boca apagará todos los fuegos, una duda arrancará de cuajo todas las decisiones. Eso va a estar en todas partes, sin estar en ninguna. Empeñará todos los espejos, atravesando paredes y convicciones, vestiduras y almas bien templadas. Se instalará en la médula de cada uno, entre cuerpo y cuerpo, silbante entre alma y arma, agazapando y todas las heridas se abrirán, porque con manos expertas y delicadas, aún poco frías, irritará llagas y pústulas, reventará granos e hinchazones, escarbarán las viejas heridas mal cicatrizadas. Oh, fuente de la sangre inagotable siempre, la vida será un cuchillo, una hoja gris, ágil y tajante, exacta y arbitraria que cae y rasga y separa, hendir, desgastar, descuartizar verbos que vienen ya a grandes pasos contra nosotros. No es la espada lo que brilla, es la confusión de lo que viene. No es el sable sino el miedo y el látigo. Hablo de lo que ya está entre nosotros. En todas partes hay temblor y cuchicheo,
susurro y medias palabras. En todas partes sopla el vientecillo, la leve brisa que provoca la inmensa fusta cada vez que se desenrolla en el aire. Muchos ya llevan en la carne la insignia morada. El vientecillo se levanta de las praderas del pasado y se acerca trotando a nuestro tiempo. Un aprendizaje difícil. Vivía entre impulsos y arrepentimientos, entre avanzar y retroceder. Qué combates, deseos y terrores. Tiraban hacia adelante y hacia atrás, hacia la izquierda y hacia la derecha, hacia arriba y hacia abajo. Tiraban con tanta fuerza que me inmovilizaron. Durante tantos años, rasqué el freno, como río impetuoso atado a peña del manantial. Echaba espuma, pataleaba, me encabritaba. Hinchaban mi cuello venas y arterias. En vano las riendas no aflojaban. Extenuado, me arrojaba al suelo. Látigos y acicates me hacían saltar. ¡Arre, adelante! Lo más extraño era que estaba atado a mí mismo. Y por mí mismo. No me podía desprender de mí, pero tampoco podía estar en mí. Si la espuela me azuzaba, el freno me retenía. Mi vientre era un pedazo de carne roja, picada y molida por la impaciencia. Mi hocico, un rictus petrificado. Y en esa inmovilidad hirviente de movimientos y retrocesos, yo era la cuerda y la roca, el látigo y la rienda. Recluido en mí, incapaz de hacer un gesto sin recibir un golpe, incapaz de no hacerlo sin recibir otro, me extendí a lo largo de mi ser, entre el miedo y la fiebre, viví años. Mis pelos crecieron tanto que pronto quedé sepultado en una maleza intrincada. Ahí acamparon pueblos enteros de pequeños bichos, belicosos, voraces e innumerables. Cuando no se exterminaban entre sí, me comían. Yo era su campo de batalla y su botín. Se establecían en mis orejas, sitiaban mis axilas, se replegaban en mis ingles, asolaban mis párpados. Ennegrecían mi frente, me cubrían con un manto perduzco, viviente y siempre en ebullición. Las uñas de mis pies también crecieron, y nadie sabe hasta dónde querían, habrían llegado de no presentarse las ratas. De vez en cuando me llevaba la boca, aunque apenas podría abrirla. Tantos eran los insectos que la sitiaban. Un trozo de carne sin condimentar, arrancada a la sal de cualquier ser viviente que se aventuraba por ahí. Semejante régimen hubiera acabado con una naturaleza atlética, que no poseo desgraciadamente. Pero al cabo de algún tiempo me descubrieron los vecinos, guiados acaso por mi hedor. Sin atreverse a tocarme, llamaron a mis parientes y amigos. Hubo consejo de familia, no me desataron. Decidieron en cambio confiarme a un pedagogo. Él me enseñaría el arte de ser dueño de mí, el arte de ser libre de mí. Fui sometido a un aprendizaje intenso. Durante horas y horas el profesor me impartía sus lecciones, con voz grave, sonora, a intervalos regulares. El látigo trazaba ceguetas invisibles en el aire. Largas heces esbeltas en mi piel, con la lengua de fuera, los ojos extraviados y los músculos temblorosos. Frotaba, trotaba sin cesar dando vueltas y vueltas, saltando aros de fuego, trepando y bajando cubos de madera. Mi profesor empuñaba con elegancia la fusta. Era inalcanzable y nunca estaba satisfecho. A otros podría parecer excesiva la severidad de su método. Yo agradecía aquel desvelo encarnizado y me esforzaba en probarlo. Mi reconocimiento se manifestaba en formas, al mismo tiempo, reservadas y sutiles, púdicas y devotas, ensangrentado pero con lágrimas de gratitud en los ojos. Trotaba día y noche al compás del látigo. A veces, la fatiga más fuerte que el dolor me derribaba. Entonces, haciendo chasquear la fusta en el aire polvoriendo, él se acercaba y me decía con aire cariñoso, adelante, y me picaba las costillas con su pequeña daga. La herida y sus palabras de ánimo me hacían saltar. Con redoblado entusiasmo continuaba mi lección. Me sentía orgulloso de mi maestro, y por qué no decirlo, también me decidí de mi dedicación. La sorpresa y aún la contradicción formaban parte del sistema de enseñanza. Un día sin previo aviso me sacaron de golpe. De golpe me encontré en sociedad. Al principio, deslumbrado por las luces y la concurrencia, sentí un miedo irracional. Afortunadamente mi maestro estaba ahí cerca, para infundirme confianza e inspirarme alientos. Al oír su voz, apenas más vibrante que de costumbre, y escuchar el conocido alegre sonido de la fusta, recobré la calma y se aquietaron mis temores. Dueño de mí, empecé a repetir lo que tan penosamente me habían enseñado. Tímidamente al principio, pero a cada instante, con mayor aplomo, salté, dancé, me incliné, sonreí, volví a saltar. Todos me felicitaron. Saludé conmovido, envalentonado. Me atreví a decir tres
o cuatro frases de circunstancia que había preparado cuidadosamente y que pronuncié con aire distraído como si se tratara de alguna improvisación. Obtuve el éxito más lisonjero y algunas señoras me miraron con simpatía. Se redoblaron los cumplimientos. Volví a dar las gracias. Embriagado, corrí hacia adelante con los brazos abiertos y saltando. Tanta era mi emoción que quise abrazar a mis semejantes. Los más cercanos retrocedieron. Comprendí que debía detenerme, pues oscuramente me daba cuenta de que había cometido una grave descortesía. Era demasiado tarde, y cuando estaba cerca de una encantadora niñita, mi avergonzado maestro me llamó al orden, blandiendo una barra de hierro con la punta encendida al rojo blanco. La quemadura me hizo aullar. Me volví con ira. Mi maestro sacó su revólver y disparó al aire. Debo reconocer que su frialdad y dominio de sí mismo eran admirables. La sonrisa no la abandonaba jamás. En medio del tumulto se hizo la luz en mí. Comprendí mi error. Conteniendo mi dolor, confuso y sobresaltado, macullé excusas. Hice una reverencia y desaparecí. Mis piernas flaqueaban y mi cabeza ardía. Un murmullo me acompañó hasta la puerta. Fuck. No vale la pena recordar lo que siguió, ni como una carrera que parecía brillante se apagó de pronto. Mi destino es oscuro, mi vida difícil, pero mis acciones poseen cierto equilibrio moral. Durante años he recordado los incidentes de la noche funesta, mi deslumbramiento, las sonrisas de mi maestro, mis primeros éxitos, mi estúpida borrachera de vanidad y el oprobio último. No se apartan de mí los tiempos febriles y esperanzados de aprendizaje, las noches en vela, el polvillo asfixiante, las carreras y los saltos, el sonido del látigo, la voz de mi maestro. Esos recuerdos son lo único que tengo y lo único que alimenta mi tedio. Es cierto que no he triunfado en la vida y que no salgo de mi escondite sin enmascarado e impelido por una dura necesidad. Mas cuando quedo a solas, conmigo y la envidia y el despecho me presentan sus causas horribles, el recuerdo de esas horas me apacigua y me calma. Los beneficios de la educación se prolongan durante toda la vida y a veces aún más allá de su término terrestre. Prisa. A pesar de mi topor, de mis ojos hinchados, de mi panza, de mi aire recién salido de la cueva. No me detengo nunca, tengo prisa. Siempre he tenido prisa. Día y noche zumba en mi cráneo la abeja. Salto de la mañana a la noche, del sueño al despertar, del tumulto a la soledad. Del alba al crepúsculo. Inútil de cada una de las cuatro estaciones, me presenté a su mesa, opulenta. Inútil el rasgueo de madrugada del canario. El hecho hermoso como un río en verano, es adolescente y su lágrima cortada al delinear el otoño, declinar el otoño. En balde el mediodía y su tallo de cristal, las hojas verdes que lo filtran, las piedras que niega, las sombras que esculpe, todas estas plenitudes me apuran de un trago. Voy y velo. Voy y vuelo. Me revuelvo y me revuelco. Salgo y entro. Me asomo. Oigo música. Me rasco. Medito. Me digo. Maldigo. Cambio de traje. Digo adiós al que fui. Me demoro con el que seré. Nada me detiene. Tengo prisa. Me voy. ¿A dónde? No sé. Nada sé, excepto que no estoy en mi sitio. Desde que abrí los ojos me di cuenta que mi sitio no estaba aquí. ¿Dónde estoy sino en donde no estoy ni he estado nunca? En alguna parte de un lugar vacío. Y ese vacío llenará de mí. Y yo sentaré en este hueco que insensiblemente rebosará de mí. Pleno de mí hasta volverse fuerte o surtidor. Y mi vacío, el vacío de mí que soy ahora, se llenará de sí. Pleno de ser hasta los bordes. Tengo prisa por entrar. Tengo prisa por estar. Corro tras de mí, tras de mi sitio, tras de mi hueco. ¿Quién me ha reservado este sitio? ¿Cómo se llama mi fatalidad? ¿Qué es y qué es lo que me mueve? ¿Quién es y qué es lo que me mueve? ¿Y quién y qué es lo que guarda mi divertimiento para cumplirse y para cumplirme? No sé, tengo prisa. Aunque no me mueva de mi silla ni me levante de la cama. Aunque dé vueltas y vueltas en mi jaula, clavado por un nombre, un gesto, un tic, me muevo y remuevo. Esta casa, estos amigos, estos países, estas manos, esta boca, estas letras que forman esta imagen que se ha desprendido sin previo aviso de no sé dónde y me ha dado en el pecho, no son mi sitio.
ni esto ni aquello es mi sitio. Todo lo que me sostiene y sostengo sosteniéndome es la alambrada, muro, y todo lo que salta es mi prisa. Este cuerpo me ofrece su cuerpo, este mar se seca del vientre, siete olas, siete desnudeces, siete sonrisas, siete cabrillas blancas. Doy las gracias y me largo. Sí, el paseo ha sido muy divertido, la conversación instructiva. Aún es temprano, la función no acaba, y de ninguna manera tengo la pretensión de conocer el desenlace. Lo siento, tengo prisa, tengo ganas de estar libre de mi prisa. Tengo prisa por acostarme y levantarme sin decirme adiós. Tengo prisa. Encuentro. Al llegar a mi casa, y precisamente en el momento de abrir la puerta, me vi salir. Intrigado, decidí seguirme al desconocido. Escribo con reflexión esta palabra. Él descendió las escaleras del edificio, cruzó la puerta y salió a la calle. Quise alcanzarlo, pero él apresuraba su marcha exactamente con el mismo ritmo que yo aceleraba la mía, de modo que la distancia que nos separaba permanecía inalterable. Al rato de andar, se detuvo ante un pequeño bar y atravesó su puerta roja. Unos segundos después yo estaba en la barra del mostrador, a su lado. Pedí una bebida, cualquiera, mientras examinaba de reojo las hileras de botellas en el aparador. El espejo, la alfombra raída, las mesitas amarillas. Una pareja que conversaba en voz baja. De pronto me volví y lo miré larga, fijamente. Él enrojeció, turbado. Mientras lo veía, pensaba, con la certeza de que él oía mis pensamientos. No. No tiene derecho. Ha llegado un poco tarde. Yo estaba antes que usted. Y no hay excusa del parecido, pues no se trata de semejanza, sino de sustitución. Pero prefiero que usted mismo se explique. Él sonreía débilmente. Parecía no comprender. Se puso a conversar con su vecino. Dominé mi cólera y tocando levemente su hombro lo interpelé. No pretenda ningunearme. No se haga el tonto. Le ruego que me perdone, señor, pero no creo conocerlo. Quise aprovechar su desconcierto y arrancarle de una vez la máscara. Sea hombre, amigo. Sea responsable de sus actos. Le voy a enseñar a meterse donde nadie lo llama. Con un gesto brusco me interrumpió. Usted se equivoca, no sé qué quiere decirme. Terció un parroquiano. Ha de ser un error. Y además, esas no son maneras de tratar a la gente. Conozco al señor y es incapaz. Él se sonreía satisfecho. Se atrevió a darme una palmada. Es curioso, pero me parece haberlo visto antes, y sin embargo, no podré decir dónde. Empezó a preguntarme por mi infancia, por mi estado natal y otros detalles de mi vida. No, nada de lo que me contaba parecía recordarle quién era yo. Tuve que sonreír. Todos lo encontraban simpático. Tomamos algunas copas. Él me miraba con benevolencia. Usted es el forastero, señor, no lo niegue, pero yo voy a tomarlo bajo mi protección. Ya le enseñaré lo que es México, Distrito Federal. Su calma me exasperaba, casi con lágrimas en los ojos. Saludiéndolo por la solapa le grité: ¿De veras no me conoces? ¿No sabes quién soy? Me encujó con violencia. No me vengo con cuentos estúpidos. Dejé de fregarnos y buscar camorra. Todos me miraban con disgusto. Me levanté y les dije: voy a explicarle la situación. Este señor los engañó. Este señor es un impostor. Y usted es un imbécil y un desequilibrado, gritó. Me lancé contra él. Desgraciadamente resbalé mientras procuraba apoyarme en el mostrador. Él me destrozó la cara a puñetazos. Me pegaba con saña reconcentrada, sin hablar. Intervino el barman. Ya déjalo, está borracho. Nos separaron. Me cogieron en vilo y me arrollaron al arroyo. Me arrojaron al arroyo. Si se le ocurre volver, llamaremos a la policía. Tenía el traje roto, la boca hinchada, la lengua seca. Escupí con trabajo. El cuerpo me dolía. Durante un rato me quedé inmóvil, acechando. Busqué una piedra, algún arma, no encontré nada. Adentro reían y cantaban. Salió la pareja. La mujer me vio con descaro y se echó a reír. Me sentí solo, expulsado del mundo de los hombres. A la rabia sucedió la vergüenza. No, lo mejor era volver a casa y esperar otra ocasión. Eché a andar lentamente. En el camino tuve esta duda que me desvela. ¿Y si no fuera él? ¿Si no yo? Cabeza de ángel. Apenas entramos me sentí asfixiada por el calor y estaba como entre los muertos.
Y creo que si me quedara solo en una sala de esas me daría miedo, pues me figuraría que todos los cuadros se me quedan mirando. Me daría una vergüenza muy grande. Y es como si fueras a un camposanto en donde todos los muertos estuvieran vivos, o como si estuvieras muerta sin dejar de estar viva. Y lástima que no sepa contarle los cuadros, ni tanta cosa que hace muchísimos siglos, que es una maravilla que están como acabados de hacer. ¿Por qué las cosas se conservan más que las personas? Imagínate, ya ni sombra de los que los pintaron y los cuadros están como si nada hubiera pasado. Y había algunos muy lindos de martirios y de huellos de santas y niños, pero estaban también pintados que no me daban tristeza sino admiración los colores tan brillantes, como si de verdad fueran el rojo de las flores y el cielo tan azul y las nubes y los arroyos y los árboles y los colores de los trajes de todos colores. Y había un cuadro que me impresionó tanto que sin darme cuenta, como cuando te ves en un espejo o como cuando te asomas a una fuente y te ves entre las hojas y las ramas que se reflejan en el agua ante el paisaje con aquellos señores vestidos de rojo, verde, amarillo y azul que llevaban espadas y hachas y lanzas y banderas, y me puse a hablar con un ermitaño barbudo que rezaba junto a su cueva, y era muy divertido jugar con los animalitos que venían a hacerle compañía, venados, pájaros y cuervos y leones y tigres mansos. Y de pronto, cuando iba por el prado, los moros me cogían y me llevaban a una plaza en donde había edificios muy altos y puntiagudos como pinos y empezaban a martirizarme, y yo empezaba a echar sangre como sudor, como surtidor, pero no me dolía mucho y no tenía miedo, porque Dios arriba me estaba viendo y los ángeles recogían en vasos mi sangre mientras los moros me martirizaban, y yo me divertía viendo a unas señoras muy elegantes que contemplaban mi martirio desde sus balcones y se reían y platicaban entre sí de sus cosas sin que les importara mucho lo que a mí me pasaba, y todo el mundo tenía un aire indiferente. Y allá lejos había un paisaje con un labrador que araba muy tranquilo su campo y con dos bueyes y un perro que saltaba junto a él. Y en el cielo había una multitud de pájaros volando y unos cazadores vestidos de verde y de rojo y un pájaro que había traspasado por una flecha y se veía caer las plumas blancas y las gotas rojas. Y nadie lo compadecía y yo me ponía a llorar por el pajarito, y entonces los moros me cortaban la cabeza con un alfanje muy blanco. Y salía de mi cuello un chorro de sangre que regaba el suelo como una cascada roja, y el suelo nacía en multitud de florecitas rojas y era un milagro. Y luego todos se iban y yo me quedaba sola en aquel campo echando sangre durante días y días y regando las flores, y era otro milagro que no acabara la sangre de brotar, hasta que llegaba un ángel y me ponía la cabeza otra vez. Pero imagínate que con la prisa me la ponía al revés. Y yo no podía andar sino con trabajo y para atrás, lo que me cansaba mucho, y como andaba para atrás, pues empecé a retroceder y me fui saliendo de aquel paisaje y volví a México. Me metí en el corral de mi casa en donde había mucho sol y polvo, y todo en el patio cubierto por unas grandes sábanas recién lavadas y puestas a secar, y las criadas llegaban y levantaban las sábanas y eran como grandes trozos de nubes, y el prado aparecía todo verde y cubierto de florecitas rojas que mi mamá decía que eran del color de la sangre de una santa, y yo me echaba a reír y le contaba que la santa era yo, como me habían martirizado los moros. Y ella se enojaba y decía, ay Dios mío, ya mi hija perdió la cabeza. Y a mí me daba mucha tristeza oír aquellas palabras, que a mí iba al rincón oscuro del castigo. Me mordía los labios con rabia porque nadie me creía. Y cuando estaba pegada a la pared deseando que mi mamá y mis criadas se murieran, la pared se abrió y yo estaba al pie de un piru que estaba junto a un río seco. Y había unas piedras grandes que brillaban al sol, y una lagartija me veía con su cabecita alargada y corría de pronto a esconderse, y en la tierra veía otra vez mi cuerpo sin cabeza, y mi tronco ya estaba cicatrizado y solo le escurría un hilo de sangre que formaba un charquito en el polvo, y a mí me daba lástima y espantaba las moscas del charquito y echaba unos puñados de tierra para ocultarla y que los perros no pudieran lamerla. Y entonces me puse a buscar mi cabeza y no aparecía, y no podía ni siquiera llorar como no había nadie en aquel pasaje. Me eché a andar por un llano inmenso y amarillo buscando mi cabeza hasta que llegué a un jacal de adobe y encontré a un indito que ahí vivía. Le pedí un poco de agua por caridad, y el viejito me dio el agua, no se niega un cristiano, y me dio agua que en una jarra colorada que estaba muy fresca, pero no podía beberla porque no tenía cabeza. Y el indito me dijo, no se apure niña, yo aquí tengo una de repuesto. Y empezó a sacar de los guacales que tenía junto a la puerta su colección de cabezas, pero ninguna me venía. Unas eran muy grandes, otras muy chicas. Y había de viejos hombres y de mujeres, pero ninguna me gustaba. Y después de probar muchas me enojé y empecé a darles de patadas a todas las cabezas. Y el indito me dijo, no sea muy ni niña, vamos al pueblo a cortar una cabeza que le acomode. Y yo me puse muy contenta y el indito sacó de su casa un hacha de monte para cortar leña y empezamos a caminar. Y luego de muchas vueltas llegamos al pueblo, y en la plaza había una niñita que estaban martirizando unos señores vestidos de negro como si fuera un entierro, y en uno de ellos leía un discurso como el 5 de mayo. Y había muchas banderas mexicanas. Y en el kiosco tocaban una marcha y era como una feria de montones de cacahuates y de jícamas y de cañas de azúcar y cocos, sandías, y toda la gente compraba y vendía.
menos un grupo que oía al señor del discurso mientras los soldados martirizaban a la niña. Y arriba, por un agujero, Dios lo veía todo. La niña estaba muy tranquila y entonces el indito se abrió paso. Cuando todos estaban descuidados, le cortó la cabeza a la niña y me la puso. Y me quedó muy bien. Yo di un salto de alegría porque el indito era un ángel y todos me miraban y yo me fui saltando entre los aplausos de la gente. Y cuando me quedé sola en el jardín de mi casa me puse un poco triste, pues me acordaba de la niña que le cortaron la cabeza. Ojalá que ella se la pueda cortar otra niña para que pueda tener cabeza como yo. Wow, tiene muchos años que no leía un poema dadaísta. Y esto que acabamos de escuchar o de leer es un poema dadaísta en Eros, ñeras, mamacitas, papacitos, babies. Desde que inicia aquí, en la A mayúscula del abecedario. Ahí. Desde que inicia, güey, hasta aquí, en el ojalá, aquí, es el primer punto que tiene. Por eso todo se lee como en prosa. Bueno, besos. Águila o sol, 1949-1950. Jardín con niño. A tientas me adentro. Pasillos. Puertas que dan a un cuarto de hotel, a una interjección, a un páramo urbano. Entre el bostezo y el abandono, tú, intacto, verdor situado por tanta muerte, jardín revisto esta noche, sueños insensatos y lúcidos, geometría y delirio entre altas bardas de adobe, la glorieta de los pinos, ocho testigos de mi infancia, siempre de pie, sin cambiar nunca de postura, de traje, de silencio. El montón de perduzcos de aquel pabellón que no dejó terminar la guerra civil. Lugar armado por la melancolía y las lagartijas. Los yerbales con sus secretos. Su mólice de verde caliente. Sus bichos agazapados y terribles. La higuera y sus conejas. Los advertarios. Los adversarios. El floripondio y sus lámparas blancas frente al ganado. Candelabro de joyas rojas. Ardiendo en pleno día. El membrillo y sus varas flexibles con las que arrancaba ayes al aire matinal. La lujosa mancha de vino de la bugambilia sobre el muro inmaculado blanquísimo. El sitio sagrado, el lugar infame, el rincón del monólogo. La orfandad de una tarde, los himnos de una mañana, los silencios, aquel día de gloria entrevista compartida. Arriba, en la espesura de las ramas, entre los claros del cielo y las encrucijadas de los verdes, la tarde se bate con las espadas transparentes. Piso la tierra recién movida, los olores ásperos, las hierbas vivas. El silencio se yergue y me interroga, pero ya avanzo y me planto en el centro de mi memoria. Aspiro largamente el aire cargado de porvenir. Vienen oleadas de futuro, rumor de conquistas, descubrimientos y esos vacíos súbitos con que se preparan los desconocidos sus interrupciones. Silbo entre dientes y mi silbido, en la limpidez inadmirable de la hora, es un látigo alegre que despierta alas y echa a volar profecías. Y yo las veo partir hacia allá, al otro lado, a donde un hombre encorvado escribe trabajosamente, en camisa, entre pausas furiosas, estos cantos a dioses al borde del precipicio. Paseo nocturno. La noche extrae de su cuerpo una hora y otra, todas las diversas y solemnes, uvas, higos, dulces gotas de negrura pausada, fuentes, cuerpos, entre las piedras del jardín en ruinas, el viento toca el piano, el faro alarga el cuello, gira, se apaga, exclama, cristales que empaña un pensamiento, suavidades invitaciones, oh noche, hoja inmensa y luciente, desprendida del árbol invisible que crece en el centro del mundo, y al dar la vuelta, las apariciones, la muchacha que se vuelve un montón de hojas secas y las tocas, el desconocido que se arranca la máscara y se queda sin rostro, viéndote fijamente, la bailarina que da vuelta sobre la punta de un grito, el quién vive, el quién eres, el dónde estoy. La joven avanza como un rumor de pájaros, el torreón de ruido de ese pensamiento inconcluso, abierto contra el cielo como un poema partido en dos. No, ninguna es la que esperas, la dormida, la que te espera en los repliegues de su sueño. Y al dar la vuelta, terminan los verdores, empiezan las piedras, no hay nada. No tienes nada que darle al desierto, ni una gota de agua ni una gota de sangre.
Con los ojos vendados, avanzas por corredores, plazas, callejas donde conspiran tres estrellas astrosas. El río habla en voz baja, a tu izquierda y derecha, atrás y adelante, cuchicheos y risas innobles. El monólogo te acecha cada paso con sus exclamaciones, sus signos de interrogación, sus nobles sentimientos, sus puntos sobre las íes en mitad de un beso, su molino de lamentos y su repertorio de espejos rotos. Prosigue, nada tienes que decirte a ti mismo. Era Labán. Engendros ataviados me sonríen desde lo alto de sus principios. La señora de las plumas turquesas me alancea al costado. Otros caballeros me aturden con armas melladas. No basta esta falta de sintaxis que brilla como un pico de ámbar entre las ramas de una conversación demasiado frondosa. Ni la frase que salte y que interrumpo y que inútilmente detengo por la cola mientras le doy unos mendrugos de tontería. En vano busco en mis bolsillos las sonrisas, las objeciones, los asentimientos. Entre tantas simplezas extraigo de pronto una palabra que inventaste hace mucho. Todavía. El instante centella. Piña de luz. Penacho verde. Era Labán. Sílabas arrojadas al aire una tarde constelación de islas en mitad de un verano de vidrio. Allá, el lenguaje consiste en la producción de objetos hermosos y transparentes, y la conversación es un intercambio de regalos. El encuentro feliz entre dos desconocidos hechos el uno para el otro. Un insólito brotar de imágenes que cristalizan en actos. Idioma de vocales de agua entre hojas y peñas. Marea cargada de tesoros. Entre las hierbas oscuras, al alcance de todos los paseantes, hay anillos fosforescentes. Blancuras hechizadas de sí mismas como un puñado de sal virgen. Palabras tensas, hechas de la misma materia vibrante con que hacen una pausa entre dos acordes. Allá, el náufrago olvida amigos, patria y lengua natal. Pero si alguien lo descubre paseándose melancólico a la orilla, inmediatamente lo llevan al puerto y lo devuelven a su tierra. Con la lengua cortada, perdón. Los isleños temen que la lepra de la memoria disgregue todos esos palacios de hielo que la fiebre constituye. Entraba sílabas que brillan en la sílama de la ola nocturna, el golpe del viento que abre una ventana cerrada hace un siglo, dedos que pulsan a la orilla del inesperado el arpa del nunca. Atado de pies y manos, regreso a mis interlocutores caníbales que me devoran sin mucha ceremonia. Salida. Al cabo de tanta vigilia y de tanto roer silogismos de habitar tantas ruinas y razones en ruinas, salgo al aire. Busco un contacto, y de este trampolín me arrojo, cabeza baja, ojos abiertos. ¿A dónde? Al pozo, al espejo, la mierda. Oh, belleza, duro esplendor que rechaza. No caer, caer en otros ojos. Agua de ojos, río amarillo, río verde, ay. Caída sin fin en unos ojos translúcidos. En un río de ojos abiertos, entre dos hileras de pestañas como dos bosques de lanzas frente a frente, en espera del clarín de ataque. Río abajo de perderme, de volver al oscuro. Cierra, amor mío, cierra esos ojos tan repletos de insignificancias terribles. Funcionarios que decretan suspender la circulación de la sangre. Cirujanos dentistas que extraen los dientes de la noche. Maestras, monjas, curas, presidentes, gendarmes. Como la selva se cierra sobre sí mismo y borra los senderos que conducen a su centro magnético. Cierra los ojos, cierra el paso a tantas memorias que se agolpan a la entrada de tu alma y tiranizan tu frente. Ven, amor mío, ven a cortar relámpagos en el jardín nocturno. Toma este ramo de centellas azules. Ven a arrancar conmigo unas cuantas horas incandescentes a este bloque de tiempo petrificado. Única herencia que nos dejaron nuestros padres. En el cuello del ave de la noche eres un collar del sol. Por un cielo de intraojos desplegamos nuestras alas. Águila bicéfala, cometa de cauda de diamante y gemido. Arde candelabro de ocho brazos. Árbol vivo que canta. Raíces enlazadas. Ramas entretejidas. Copa donde pintan pájaros. Donde pían pájaros de coral y de brasa. Todo es tanto su ser que ya es otra cosa. ¿Y eso? Y peso palabras preciosas, palabras de amor en la balanza de este ahora. Una sola frase de más, a estas alturas, bastaría para hundirnos de aquel lado del tiempo. Llano. El hormiguero hace erupción. La herida abierta borbotea, espumea, se expande.
se contrae. El sol a estas horas no deja nunca de bombear sangre. Con las sienes hinchadas, la cara roja, un niño, ignorante de que un recodo de la pubertad lo esperan unas fiebres y un problema de conciencia, coloca con cuidado una piedrecita en la boca despellejada del hormiguero. El sol hunde sus picas en las jorobas del llano, humilla promontorios de basura, resplandor desenvainado, los reflejos de una lata vacía, erguida sobre una pirámide de piltrafas, acuchillan todos los puntos del espacio. Los niños buscadores del tesoro y los perros sin dueño escarban en el amarillo esplendor del pudridero. A 300 metros, la iglesia de San Lorenzo llama a misa de 12. Adentro, en el altar de la derecha, hay un santo pintado de azul y rosa. De su ojo izquierdo brota un enjambre de insectos de alas grises que vuelan en línea recta hacia la cúpula y caen, hechos polvo. Silencioso derrumbe de armaduras tocadas por la mano del sol. Silban las sirenas de las torres de las fábricas, falos decapitados. Un pájaro vestido de negro vuela en círculos y se posa en el único árbol vivo del llano. Después. No hay después. Avanzo. Perforo grandes rocas de años, grandes masas de luz, compacta, desciendo galerías de minas de arena. Atravieso corredores que se cierran como labios de granito y vuelvo al llano. Al llano donde siempre es mediodía, donde un sol idéntico cae fijamente sobre un paisaje detenido. Y no acaban de caer las 12 campanadas, ni de zumbar las moscas, ni de estallar en astillas este minuto que no pasa, que solo arde y no pasa. Okay. Execración. Execración. Esta noche he invocado a todas las potencias. Nadie acudió. Caminé calles, recorrí plazas, interrogué puertas, estrujé espejos, desertó mi sombra, me abandonaron los recuerdos. La memoria no es lo que recordamos, sino lo que nos recuerda. La memoria es un presente que nunca acaba de pasar. Acecha, nos coge de improviso entre sus manos de humo que nos sueltan. Se desliza en nuestra sangre. El que fuimos se instala en nosotros y nos echa afuera. Hace 1000 años, una tarde, al salir de la escuela escupí sobre mi alma. Y ahora mi alma es el lugar infame. La plazuela, los frenos, el muro ocre. La tarde interminable que escupo sobre mi alma. Nos vive un presente inexcutible e irreparable. Ese niño apedreado, ese sexo femenino como una grieta que fascina. Ese adolescente que caudilla un ejército de pájaros hacia el asalto del sol. Esa grúa esbelta de fina cabeza, de dinosaurio inclinándose para devorar un transeúnte a ciertas horas, me expulsan de mí. Viven en mí, me enviven, no esta noche. ¿A qué grabar con un cuchillo mohoso signos sin sobre y nombres sobre la corteza de la noche? Las primeras olas de la mañana borran todas esas estelas. ¿A quién invocar a estas horas y contra quién pronunciar exorcismos? No hay nadie arriba ni abajo. No hay nadie detrás de la puerta, ni en el cuarto vecino. Ni fuera de la casa. No hay nadie nunca. Nunca ha habido nadie. Nunca habrá nadie. No hay yo. Y el otro que piensa que no me piensa esta noche. Piensa otro, se piensa. Me rodea un mar de arena y de miedo. Me cubre una vegetación de arañas. Me paseo en mí mismo como un reptil entre piedras rotas. Masa de escombros y ladrillos sin historia. El agua del tiempo escurre lentamente en esta oquedad agrietada. Cueva donde se pudren todas las palabras ateridas. Mayúscula. Flamea el desgañicenterío del alba. Primer huevo, primer picoteo, de gollina y alborozo. Vuelan plumas, despliegan alas, hinchan velas, hunden remos en la madrugada. Ah, luz imbrida, escabritada luz primera. Derrumbes de cristales irrumben en el monte. Témpanos, rompe tímpanos, se quiembran en mi frente. No sabe a nada, no huele a nada la alborotada. La niña todavía sin nombre, todavía sin rostro. Llega, avanza, titubea, se va por las afueras. Deja una cola de rumores que se abren los ojos. Se pierde en ella misma. Y el día aplasta con su gran pie colérico una estrella pequeña.
Mariposa de obsidiana. Mataron a mis hermanos, a mis hijos, a mis tíos. A la orilla del lago de Texcoco me eché a llorar. Del peñón subían remolinos de salitre. Me cogieron suavemente y me depositaron en el atrio de la catedral. Me hice tan pequeña y tan gris que muchos me confundieron con un montoncito de polvo. Sí, yo mismo, la madre del pedernal y de la estrella. Yo, encinta del rayo, soy ahora la pluma azul que abandona el pájaro de la zarza. Bailaba en los pechos en alto y girando, gritando. Girando y girando, girando hasta que duerme, hasta quedarme quieta. Entonces empezaba a echar hojas, flores, frutos. En mi vientre natía el águila. Yo era la montaña que engendra cuando sueña. La casa del fuego, la olla primordial donde el hombre se cuece y se hace hombre. En la noche, de las palabras degolladas, mis hermanas y yo cogidas de la mano saltamos y cantamos alrededor de la uno. Alrededor de la I, única torre en pie del alfabeto arrasado. Aún recuerdo mis canciones. Mariposa de obsidiana, Itzpapalotl, diosa mexicana, a veces confundida con Teteoimán, nuestra madre, y Tonantzin. Todas estas divinidades se han fundido en el culto desde el siglo XVII. Se profesa a la Virgen de Guadalupe. Ya lo dijo Octavio Paz, señores. Canta en la verde espesura la luz de la garganta dorada. La luz decapitada. Nos dijeron, una vereda derecha nunca conduce al invierno. Y ahora las manos me tiemblan, las palabras me cuelgan de la boca. Dame una sillita y un poco de sol. En otros tiempos cada hora nacía del vaho de mi aliento. Bailaba un instante sobre la punta de mi puñal y desaparecía por la puerta resplandeciente de mi espejito. Y era el mediodía tatuado y la medianoche desnuda. El pequeño insecto de jade que canta entre las hierbas del amanecer y el sensontle de barro que convoca a los muertos. Me bañaba en la cascada solar. Me bañaba en mí misma anegada de mi propio resplandor. Yo era el pedernal que rasga la cerrazón nocturna y abre las puertas del chubasco. En el cielo del sur planté jardines de fuego, jardines de sangre. Sus ramas de coral todavía rozan la fuente de los enamorados. Allá, el amor es el encuentro en mitad del espacio de dos aerolitos y no esta obstinación de piedras frotándose para arrancarse un beso que chisporrotea. Cada noche es un párpado que no acaba de atravesar entre las espinas. Y el día no acaba nunca, no acaba nunca, de contarse a sí mismo, roto en monedas de cobre. Estoy cansada de tantas cuentas de piedra desparramadas en el polvo. Estoy cansada de este solitario tronco. Dichoso la alacrán madre que devora a sus hijos. Dichosa la araña, dichosa la serpiente que muda de camisa. Dichosa el agua que se bebe a sí misma. ¿Cuándo acabarán de devorarme estas imágenes? ¿Cuándo acabaré de caer en estos ojos desiertos? Estoy sola y caída, grano de maíz desprendido de la mazorca del tiempo. Siémbrame, siémbrame entre los fusilados, naceré del ojo del capitán. Llueveme, asoléame, mi cuerpo arado por el tuyo de volverse un campo donde se siembra uno y se cosecha ciento. Espérame al otro lado del año, me encontrarás como un relámpago tendido a la orilla del otoño. Toca mis pechos de hierba, pesa mi vientre, piedra de sacrificios. En mi obligo el remolino se aquieta. Yo soy el centro fijo que mueve la danza. Arde, cae en mí. Soy la fosa de Calviva que cura los huesos de su pesadumbre. Mueren mis labios. Nacen mis ojos, de mi cuerpo brotan imágenes. Bebe en esas aguas y recuerda lo que olvidaste nacer. Yo soy la herida que no cicatriza, la pequeña piedra solar. Si me rozas, el mundo se incendia. Toma mi collar de lágrimas. Te espero en ese lado del tiempo en donde la luz inaugura un reinado dichoso. El pacto de los gemelos enemigos. El agua que escapa entre los dedos. Y el hielo, petrificado como un rey en su orgullo. Ahí abrirás mi cuerpo en dos para leer las letras de tu destino. La higuera. En Mixcoac, pueblo de labios quemados, solo la higuera señalaba los cambios del año. La higuera, 6 meses vestida de un sonoro vestido verde, y los otros, 6 carbonizadas ruinas del sol de verano. Encerrado en 4 muros, al norte el cristal de no saber, paisaje por el inventar, al sur la memoria cuarteada, al este el espejo del oeste, al espejo, al oeste la cal,
y el canto del silencio. Escribía mensajes sin respuesta, destruidos apenas firmados. Adolescencia feroz, el hombre que quiere ser y que ya no cabe en ese cuerpo demasiado estrecho. Estrangula al niño que somos. Todavía, al cabo de los años, al que voy a ser, y que nunca será. Entra al saco en el que fui, arrasa mi estar, lo deshabita, malbarata riquezas, comercia con la muerte. Pero en ese tiempo la higuera llegaba hasta mi encierro, y tocaba insistente los vidrios de la ventana llamándome. Yo salía y penetraba en su centro, sopor visitado de pájaros, vibraciones de litros, entrañas de fuego, entrañas de fruto goteando plenitud. En los días de calma, la higuera era una petrificada carabela de jade, balanceándose imperceptiblemente atada al muro negro, salpicado de verde por la marea primavera. Pero si soplaba el viento de marzo, se abría paso entre la luz y las nubes, hinchadas las verdes velas. Yo me trepaba a su punta y mi cabeza sobresalía entre las grandes hojas, picoteada de pájaros, coronada de vaticinios. Leer mi destino en las líneas de una palma de una hoja de higuera. Te prometo luchas y un gran combate solitario contra un ser sin cuerpo. Te prometo una tarde de toros y una cornada y una ovación. Te prometo el coro de los amigos, la caída del tirano y el derrumbe del horizonte. Te prometo el destierro y el desierto, la sed y el rayo que parte de dos en roca. La roca. Te prometo el chorro de agua. Te prometo la llaga y los labios, un cuerpo y una visión. Te prometo una flotilla navegando por un río turquesa, banderas y un pueblo libre a la orilla. Te prometo unos ojos inmensos, bajo cuya luz has de tenderte, árbol fatigado. Te prometo el hacha y el arado, la espiga y el canto. Te prometo grandes nubes, canteras para el ojo y un mundo por hacer. Hoy, la higuera golpea en mi puerta y me convida. Debo coger el hacha o salir a bailar con esa loca.